Ҫӗнӗ ҫурта куҫас вырӑнне тӑванӗсем, паллаканӗсем патӗнче пурӑнма тивет. Ҫав вӑхӑтрах хваттер туянма илнӗ кредита тӳлемелле. Строительство компанийӗсем килӗшӳ тунӑ чух ҫурта вӑхӑтра хута яма шантараҫҫӗ. Анчах ӗҫ-пуҫ темиҫе ҫула тӑсӑлса кайни те пулать. Ҫивӗч ыйтӑва мӗнле татса парас пирки Чӑваш Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнчи ӗҫлӗ ушкӑн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Паянхи куна лару-тӑру уйрӑмах Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑткӑс. Тӗп хулара строительство вӑраха кайнӑ сакӑр тӗслӗх пур, тепри Ҫӗнӗ Шупашкарта. Ҫурт тума пая кӗрсе укҫа хывни пирки 2000 яхӑн килӗшӳ тунӑ ҫынсемпе Алса, Кратонстрой, Победа, Стройсфера, СУОР тулли мар яваплӑ пӗрлешӳсем хваттер уҫҫисене пама васкамаҫҫӗ хуҫисене. Хӑшӗсенче лифт тата вентиляци тытӑмӗсене туса пӗтермелле е шалти ӗҫсене вӗҫлемелле. Шупашкарти икӗ ҫурта ҫынсем хӑҫан куҫасси пирки вара шантарса каламалли ҫук. Соляново микрорайонти ҫак объекта, сӑмахран, иртнӗ ҫул вӗҫӗнче туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах кунта малтанхи тапхӑра та вӗҫлемен. Хула администрацийӗ Алса фирмӑна 2019 ҫулти ҫурла уйӑхӗнччен вӑхӑт панӑ. Пурпӗр халӗ те рабочисем те, хуралҫӑсем те курӑнмарӗҫ. Строительство материалӗсене юр хӳсе кайнӑ. Пӗрремӗш кварталта ҫичӗ ҫурт строить туса пӗтере май пур. Тата икӗ ҫурт вӑл Соляной тата Гражданскинче лару-тӑру питӗ йывӑр. Ҫӗнӗ застройщиксене тупмалла. Но администраци пирӗн хулан администрацийӗ вӑл ӗҫпе ӗҫлет. Граждан урамӗнчи улттӑмӗш ҫурта тума пуҫӑннӑ Кратанстрой пӗрлешӳ пая кӗнисемпе пачах та ҫыхӑну тытмасть. Вӗҫне-хӗрне ӑҫта шырамаллине те пӗлмеҫҫӗ ҫынсем. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ тӗрӗслев хыҫҫӑн строительство компанийӗ уйӑрнӑ укҫана кирлӗ пек усӑ курманни палӑрнӑ. Икӗ хваттере вара икӗ хутчен сутма хӑтланнӑ. Ман хваттере иккӗмӗш хут лартнӑ сутма. Шутламан ӗнтӗ ун пек пуласса. Эпӗ тепӗр куннех уже сразу ун патне звонить туса пӗлтӗмӗр. Кайран уже интернетран убирать тунӑ. Пӗр дольщикне Кондратьев унне уже квартирне сутса янӑ. Вӗсем халь сутлашаҫҫӗ. Но сучӗ пулсах пӗтмен-ха. Эпӗ пӗр комнатлӑ хваттер туянтӑм ӗнтӗ. Малтанах тӳлесе хутӑм пин пӗр миллион та сакӑр пин ӗнтӗ. Тӳрех тӳлерӗм. Шанса ӗнтӗ тӳлерӗм, шанмасӑр мар. Анчах та шанӑҫа тӳрре кӑлармарӗ застройщик Кратнострой. Эп хам мӗн пур укҫине хутӑм, хам инвалид, пенсионер, ман пенси пысӑк мар, урӑх ман укҫа ҫуккӑ. Кратанстрой алса пуҫланӑ ӗҫсене епле тата мӗнле укҫа-тенкӗпе вӗҫлесси хальлӗхе паллӑ мар. Палӑртнӑ сроксене пирӗн пӑхса тӑмалла. И ҫитес кварталта эпир тепре пуҫтарӑнатпӑр. Ҫак ҫичӗ домсене туса пӗтерни ыйтса ӗҫсем мӗнле пынине и тата ҫак икӗ ҫурт пирки лару-тӑру мӗнле пирӗн тепре улшӑнусем пур-и ҫукки тепре пуҫтармалла. Ятарлӑ комисси вӑраха кайнӑ строительство ӗҫӗсене асӑрхаса тӑмах шантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Мария Никифорова, Игорь Ульянов.